Шамаил Мугьаммадия имам Тирмизидин, رحمه الله, яни Пайгъамбардикай, عليه الصلاة والسلام, кӀватӀнавай гьадисар имам Тирмизидин, رحمه الله, агакьнава чун, 300-лай виниз алатнава. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Агакьнава чун Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, тӀварарив. Лугьузва Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم: гьакъикъатда заз тӀварар ава, яни зун Мугьаммад я, яни тарифлуди, ва Агьмад я, яни виридалайни тарифлуди, ва Ал-Магьи, яни Аллагь Таалади зун себеб хьана, Аллагь Таалади куфур михьзавай, ва зун Гьашир я, яни эвела зун къарагъар хъийизва сурукай Аллагь Таалади, ва залай кьулухъ ахпа гуьгъуьналлаз муькуь инсанар къарагъар хъийизва сурукай къияматдин юкъуз, ва гьакӀни лагьана хьи, зун Акъиб я, яни эхиримжи пайгъамбар я, адалай кьулухъ пайгъамбар хквезвай туш. Гьелбетда, ни лагьайтӀа кафир жезва, диндай акъатзава. Ахпа идалай кьулухъ къвезвай гьадисда лугьузва хьи Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: зун Мугьаммад я, Агьмад я ва рагьматдин пайгъамбар я, نبي الرحمة. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى лагьана хьи: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Чна вун анжах алемриз рагьмат яз ракъурнавайди я. Ва гьакӀни نبي التوبة. Идалай вилик умметриз тавба авун патал четинвалар авай тир. Я чпи чеб рекьин ва ихьтин кӀвалахар авай тир. Амма Мугьаммадин, صلى الله عليه وسلم, умметдиз Аллагь Таалади регьятарнава, тавбадиз вичин шартӀар ава, Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалабун, яни тавба ийизва лугьун, яни зун акъваз хъийизва, я Аллагь, залай гъил къачу. Гьелбетда, адаз шартӀар авайди я: пашман хьун, са сеферни хъийидач лагьана халис рикӀивди ният хьун ва а кӀвалах терг гун. Ва къияматдин йикъан рагъ экӀизвай патай хкатдалди вахт авазва, ва гьакӀни инсан рекьиз, рекьидайла, руьгь бедендай акъатдайла, туьтуьнал агакьзавай, гъаргъара жезвай, гьа чӀавалди тавба вахт ама лагьай чӀал я. Ва Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, نبي التوبة. Ахпа лагьана хьи, وأنا المقفي, яни пайгъамбаррин гуьгъуьналлаз къвезвайди. Вучиз лагьайтӀа пайгъамбарар атана-атана, чи Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, эхиримжи хатам пайгъамбар я, гьабурун гуьгъуьналлаз, гьабурун дин, тавгьид, ислам, яни Аллагь Таала ибадатдал текарун давамзава, ва ислам, яни Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьун, и дин давамарнава Адам пайгъамбардилай, Нугь пайгъамбардилай, Мугьаммад пайгъамбардалди 124 агъзур пайгъамбаррин гьа дин, гьабурун гуьгъуьнай физва ва гьабурун дин, тавгьид давамзава Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Ахпа мад лагьана хьи, أنا الحاشر, яни сад лагьай сурукай къарагъарзава, залай кьулухъ ахпа амайбур къарагъарзавайди я, ва نبي الملاحم, зун дявейрин, жигьаддин пайгъамбар я лагьанва. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, диндиз эвер гузвайди я. Ва Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьикьван дявеяр авур тир. Ибур вири Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисар я, ва гьакӀни имам Бухаридин риваятда лугьузва хьи, لي خمسة أسماء, заз вад тӀвар ава: محمد، أحمد، الماحي، الحاشر، العاقب. Ибурун таржумаяр лагьанай чна. Лагьай чӀал туш, гьадаз авайди гьа тек вад я. Яни, الله أعلم, адаз лугьуз кӀанзава хьи, яни виридалайни машгьур ва за жуваз хас авунвай тӀварар гьа и вад я, ва я ки идалай вилик галай хашпарайрин, ягьудрин ктабра авай эсас и вад тӀвар тир. Вучиз лагьайтӀа идалай вилик Иса пайгъамбарни хабар ганвайди я, амай пайгъамбарни хабар ганвайди я, Агьмад лугьудай пайгъамбар къведа лугьуз. Агьмад жи Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, тӀварарикай сад я. Саф сурадиз килигна, Иса пайгъамбарди хабар ганва вичин умметдиз, вичелай кьулухъ шад хабар гвай, эхиримжи пайгъамбар къведа, адан тӀварни язва Агьмад, гьакӀ лугьузва. Бязи алимри 14-15 кьван тӀвар авайди лугьуда, والله أعلم, яни и тӀварар Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, вичи лагьай ва я ки сагьигь гьадисра атана кӀанзавайди я. Эгер сагьигь гьадис аваз хьайитӀа, чна гьам Пайгъамбардин тӀварарикай я лугьуда, тахьайтӀа кьабулдач са бязи суфистри хьиз, 200 тӀвар авайди, бязибуру 300 тӀвар авайди лугьуда, бязибуру 1000 тӀвар авайди лугьуда. Имам ан-Навави ва Суютиди лагьайвал, رحمه الله, абур пара пай абуру гьа тӀварар лугьузвайбур, абур тӀварар туш, сифетар я. ГьикӀ Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанватӀа, месела, Ал-Агьзаб сурадин 45 лагьай, 6 лагьай аятра лугьузва хьи, يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Эй пайгъамбар, гьакъикъатда чна вун шагьид яз ва шад хабардарлух гузвай ва гьакӀни жегьеннемдикай хабардарлух гузвай, Аллагь Тааладин изиндалди Аллагьдин рекьиз эвер гузвай даи яз, яни даватчик яз ва нурлу чирагъ яз ракъурнава. Яни ина шумуд сифет къалурна Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام: шагьид, шагьид я. Къиямат юкъада аз шагьидвалзавайди я Аллагьдин вилик. Я Аллагь, за ибурув агакьарна. Яни пайгъамбарвал, Аллагь Таала ибадатдал текарун, тавгьид, لا إله إلا الله، محمد رسول الله, шариат, ислам, дин, ибурув агакьарнава, шагьидвалзава. Мубашшир, шад хабар гузва женнетдикай, Аллагь Тааладин рагьметдикай, назир, ва хабардарлух гузва Аллагь Тааладин къазабдикай, куфур, ширк, бидъа, фагьиша, чӀехи гунагьар авурла, вуч жезватӀа, жегьеннемдикай хабардарлух гузва ва Аллагь Тааладин рекьиз эвер гузвай даи я, эвер гузвайди. Ва гьакӀни سراجا منيرا, яни нурлу сираж. Ибур Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم сифетар я, имам, алимри лугьузвайвал, тӀварар туш. Бязибуру, Аллагьди вичи саламатрай, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام Аллагь Тааладин сифетар ганва. Има куфур я ва диндай акъатзавай гафар я, месела, Аль-Жазулиди кхьейвал. Аллагьди вичи саламатрай, Аллагьди инсанрикай ва абурун ктабрикай. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вуч лагьай тир: لا تطروني كما أطرت النصارى. Аль-гьадис. Хашпарайри Марьяман хва Иса пайгъамбар хкажурвал, яни гьадди часпардилай артух алатна тариф авун, Аллагь Тааладин сифетар гун. Хашпарайри Иса пайгъамбар гьикӀ тариф авунватӀа, зун акӀ тариф ийимир лагьанва. Зун Аллагь Тааладин бенде я, лукӀ я. Куьне лагь кӀелзава: فقولوا عبد الله ورسوله. Аллагь Тааладин лукӀ я, Аллагь Тааладин бенде ва адан расул я. Яни икӀ лагь лугьузва. Вичин артух тариф ийимир, яни Аллагь Таалади ганвай чкадилай хкажмир лугьузва. ГьакӀ хьайила Къуръанда атанвай сифетар чна гьадаз гуда. Месела, ам Рауф, Ар-Рагьим я, яни хъуьтуьл, юмшагъ, язух къведай, регьимлуди, шад хабар гузвай ва хабардарлух гузвай, ам шагьид я, ам нурлу чирагъ я. Аллагьди патай ракъурнавай, яни дуьзгуьн рехъ къалурзавай мичӀи, и дуьньяда фитнеяр авай, вилер ахъайзавай, дуьзгуьн рехъ, Аллагь Тааладин рехъ къалурзавай пайгъамбар я, صلى الله عليه وسلم. Яни Къуръанда ва суннада вуч сифетар, вуч тӀварар атанватӀа, гьанлай аник алатдач. Вичи Аллагь Таалади ганвай чкадилай хкажмир лагьанайни ваз. Гьа пайгъамбардин гафуниз муьтӀуьгъ я ва алатдач, إن شاء الله تعالى. Гьам саламатвал я, алимри лугьузвайвал, жагьил, чӀуру рекье авай суфистриз, абуруз яб гумир. Къуръан ва суннадилай анихъ фимир. والله أعلم. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисра Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьикьван яш хьанвайди. Гьафиз ибн Гьажар Аскъалани ва Навави رحمه الله, Фатгьуль Бари ва Шаргь Сагьигь Муслим, ана лугьузва хьи, сагьигь риваятар абур я хьи, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام 63 яш хьанвайди. Ва и гьадисра Бухари ва Муслим гьикьван риваятар ава. Бязи риваятар ава 65 йис хьанвай, абур вири зайифбур я. Яни, месела, имам Тирмизиди رحمه الله гьа гьадисар гьи вичин Шамаил Мугьаммади ктабда гъанва ма. Ина за пара гьадисар, гьахьтин зайиф гьадисар, 65 хьана лугьузва бязибуру. Месела, гьадис инал, гьадакай вуч за кӀелна, ам чизва хьи зайиф гьадис я. Сагьигь гьадис Бухари, Муслим ва машгьур риваятар ва дуьзгуьн сагьигь хабар ам я хьи, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام 63 яш хьанвайди. Муавиядин رضي الله عنه риваят авайди я. Лугьузва хьи, رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фидай вахтунда 63 яш тир, Абу Бакрни гьакӀ хьанвайди ва Умарни дуьньядилай фидайла 63. Ахпа икӀ лугьузва, зи яшни 63 я лугьузва, رضي الله عنه. Гила чун 320 лагьай гьадисрилай алатнава, агакьнава Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фей йикъар. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم дидедиз хьанвай йис, варз, югъ алимрин, тарихчийрин арада са гаф авай туш, гьар жуьре лагьанва. Пара алимри лагьайвал, Абрагьади Йеменда фил гваз атай йис Кяба чукӀуриз гьа йисуз хьанвайди. Ва гьакӀни имам Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вичи лагьайвал, вич иснейндин юкъуз хьанвайди лугьуда, гьафтедин сад лагьай юкъуз. Меккада, гьелбетда. Амма гьи варз, гьи югъ, والله أعلم, алимри гьар жуьре лагьанвайди. Рабиуль-аввал вацран кьвед лагьай, муьжуьд, 10, 12. Парабуру 12 лагьай Рабиуль-аввал лугьузва, 571 лагьай 20 лагьай апрель я лугьуда, والله أعلم. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم дуьньядилай фенвай йис, ам, إن شاء الله, гьадисра къведа, 11 лагьай гьижридал йис я, 12 лагьай ربيع الأول я, иснейндин югъ я, яни гьафтедин сад лагьай. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, эхиримжи сефер Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام акур чӀавуз, вичин кӀвалин къене, яни сад лагьай жергейрилай аквазва. Вичин кӀвалин къене, яни Аишадин رضي الله عنها гьакӀа пенжера авай тир, перде хкажна гьана кьил акъудурла, вичиз акуна лагьана Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام чин нур авай лагьана чина, экв авай, ачух тир, налда има мусгьафдин чар хьиз. Ва гьа чӀавуз Абу Бакр Сиддикьа имамвалзавай тир, асгьабри и сад лагьай жергеда и пенжерадай кьил акурла Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام, амма кӀвачел къарагънавай хьиз хьана, сагъ хьанвай хьиз хьана, хвешивиляй купӀунлай алатиз хьана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ишара авуна, яни секин хьун ишара авуна Абу Бакр Сиддикьаз вичин имамвал давамал авун ишара авуна, перде агъуз хъувуна, гьа юкъуз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фейи тир. Муъминрин дидедин кӀвале Аишадин رضي الله عنها вичи лагьайвал вичин хурал кьил алаз, яни вичин кӀеме аваз дуьньядилай фейи тир عليه الصلاة والسلام. И дуьньядилай фенва лагьайла, яни Аллагь Таалади руьгь къахчунвайди я, гьикӀ вири инсанар къахчузватӀа. Яни беден кьенвайди я, Къуръанда Аллагь Таалади лагьайвал ва ижма я ва сагьабийри лагьайвал, эхь, беден Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم кьенвайди я. Амма, гьелбет, лагьай чӀал туш, накьвади кутурла, амма накьвади незва вири беденар хьиз ваъ. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, пайгъамбаррин беденар накьвадавай нез жезвай туш ва яки цӀаю кузвай туш, сагъ амайди я, амма беден кьенвайди я гьа, صلى الله عليه وسلم. Са бязи чӀуру суфистри лугьудайвал, ваъ, ам чан алайди я, эхь, чан алайди вичин Раббидин патав руьгь, руьгьунал чан алайди я, амма беден кьенвайди я. Сагьабийри чан алаз хьайитӀа накьвади кутадани ам? Яни гьикьван ахмакь гаф лугьузватӀа кӀанзава бязибуру. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم рекьидайла чан гузвай, эзият физвай тир. Пара эзият физвай тир ва дуьа ийидай тир: اللهم أعني على منكرات الموت أو سكرات الموت. Яни кьиникьдин четинвилерал заз куьмек ая, Аллагь, лугьудай. Гъил яд авай къапуна тваз чина эвягьдай. Гьатта риваятда са сагьабиди: Я Расулуллагь, ваз эзият физвани лагьайла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьайди: кьве итимдин эзият физва лагьана вичиз. Ва Аишади лугьудай, رضي الله عنها, и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фей къайда акурла эзиятар адаз хьанвай. И рагьат дуьньядилай физвай инсанрал садални вичи пехилвал хъийидач лагьана. Яни и лацу пехилвал ма, яни вичизни гьакӀа кӀан хьун. Яни Расулуллагь صلى الله عليه وسلم Аллагь Тааладиз виридалай пара кӀанзавай инсан я, гьадаз четинвилер хьанва. Яни четинвал хьун, гьада дережа мадни хкажзава лагьай чӀал я, ва яки чун хьтин гунагьар галайбурун гунагьар михьи жезва лагьай чӀал я. Лагьай чӀал туш, Аллагь Таалади адаз эзият гузва, азаб гузва. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фейидалай кьулухъ, амма гьинал кутун, ада сур гьинал эгъуьнна лугьуз, гьар жуьре гафар лугьуз хьана асгьабийри. Гьа чӀавуз Абу Бакр Сиддикь лагьана вичин рикӀел алама, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудайла, гьар са пайгъамбар гьинал дуьньядилай фенватӀа, гьанал кутазвайди лагьана Пайгъамбардин гаф рикӀел хтана, ва гьам гьинал дуьньядилай фенватӀа, гьанал эгъуьнна кутур тир. Ва амни Аишадин кӀвале гьадан комнатада, гьана эгъуьнна, гьана кутур тир. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фей вахтунда вири сагьабияр шехьиз хьана. Расулуллагь дуьньядилай фена лугьуз, яни гъам чӀугваз, фикириз. Гьа чӀавуз Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه лугьузвай тир, ни Расулуллагь صلى الله عليه وسلم кьенва лугьузватӀа, за ам яд лугьудай. Ва Абу Бакр Сиддикь атана анкай Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин кӀвализ гьахьна, адан пелез темен гана, икӀ лагьана: вун гуьзел инсан тир, чан алайлани ва дуьньядилай фейлани. Там чир хьана хьи, ам кьенвайди, صلى الله عليه وسلم. Яни мискӀинда минбардал акьахна вири сагьабияр алай чкада лагьана хьи, ни Мугьаммадаз ибадат ийизватӀа, Мугьаммад кьенва лагьана, صلى الله عليه وسلم. Ва ни Аллагь Тааладиз ибадат ийизватӀа, амма са чӀавузни рекьизвай туш. Ахпа идалай кьулухъ аят кӀелна, ахпа садазни шак амукьнач, гьатта Умараз رضي الله عنه, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фенвайди. Ва куьне чна лагьанай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фей югъ, алимри лугьузвайвал, 12 лагьай ربيع الأول я, иснейндин, яни гьафтедин сад лагьай, 11 лагьай гьижридал гьа, рикӀелай алудмир, стхаяр, 11 лагьай гьижридал, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мединадиз куьч хьана 10 йис алатайла, 11 лагьай йисан кьиляй, ربيع الأول вацра. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه: Сад лагьай сефер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мединадиз хтайла, гьар са шей нур хьана лагьана, экв авай тир. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейи юкъуз лагьана гьар са шей чӀулав хьана лагьана. Ва чна адал кутадай вахтунда, накьвар хъиведай вахтунда, чна ийизвай кӀвалахар чаз такӀан хьана, яни гьакьван фикирда кьуна, сефил хьана, гъам чӀугваз хьана сагьабияр шехьиз, رضي الله عنهم. Ва амма Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьи юкъуз кутунва накьвадик, алимрин арада гьар жуьре гафар ава, бязибуру лагьанва хьи, яни къе гьафтедин сад лагьай понедельникдиз дуьньядилай фена, пакагь суласадин, яни вторникдин юкъуз кутунвайди. Яни къе фена, яни иснейндин, яни понедельникдиз, имам Бухариди риваят авайвал, дуьньядилай фенвайди дугьадин вахтунда. Гьи юкъузни амукьнава, бязибуру гьа няник йифиз, яни вторникдин йифиз кутунвалда, но пара риваятар юкъуз атанва. Гьатта бязи алимри лугьузва хьи, пакагьан югъни амукьнава, муькуь къван. Бязи риваятра атанва хьи, яни къе сад лагьай юкъуз дуьньядилай фена, пакагьни амукьна гьа няник, яни средадин йифиз кутунвалда. Амма, والله أعلم, Тирмизидин риваятна гьадисда лугьузва хьи, توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين ودفن يوم الثلاثاء. Яни иснейндин юкъуз дуьньядилай фена صلى الله عليه وسلم ва суласадин, яни вторникдин юкъуз кутунвалда عليه الصلاة والسلام. Идалай кьулухъ къвезвай чӀехи гьадис, яни Тирмизи ва Ибн Мажа ва масабуру риваятнавай яргъи гьадис я и Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фидайла лап ачух хабарар гузва. رسول الله صلى الله عليه وسلم вич вичелай фена чӀур хьана, вич вичел хтайла икӀ лагьана, купӀун вахт хьанани лагьана. Ун лагьайла икӀ лагьана, Билалаз лагь, эмир це, азан гурай лагьана. Ва эмир це, вач хабар це, Абу Бакр Сиддикьа имамвалрай инсанриз. Ва гьакӀ лагьана, вич вичелай фена, мад чӀур хьана, ахпа вич вичел хтайла, купӀун вахт хьанани лагьана. Ун лагьайла, Билалаз азан це лагь, Абу Бакр Сиддикьа имамвалрай лагьана. Гьа чӀавуз Аишади, муъминрин дидеди, Аллагь адалай рази хьурай, икӀ лагьана: гьакъикъатда зи буба имамвал тежедай са инсан я, Къуръан кӀелдайла пара шехьзавайди лагьана. Кьулухъ галай инсанриз Къуръандин гьич ван къведач лагьана адан шелдин гъиляй, ванцин гъиляй. Масадаз лагь, я Расулуллагь, лагьайла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام мад вич вичелай фена чӀур хьана. Ахпа вич вичел хтайла, Билалаз азан ягъ лагьана, Абу Бакр Сиддикьа имамвалрай инсанриз, куьн Юсуфан, яни Юсуф пайгъамбардин сагьибар лагьана, яни папар ма. Ахпа Билалаз лагьана, азан гайиз гана ва Абу Бакр Сиддикьа имамвал авунай. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم ахпа вичи вич са кӀус кьезил гьисс авурла, икӀ лагьана: зун къуьнерикай кьуна тухудай са касдиз эвер лагьана. Гьа чӀавуз Барирани ва маса са итим атана, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام хкажна, яни мискӀинда жемятди капӀзавай чкадал, има хкажна мискӀиндиз тухуз кӀан хьана. Бязи риваятра, الله أعلم, са шумуд сефер акъатун мумкин я, бязи риваятра Аббасни масад тирвалда, бязибуру Аббасни Алиди кьуна тухванвай тирвалда, Аллагь адалай рази хьурай, бязибуру Аббасни гьадан хва Аль-Фадл, الله أعلم, хьун мумкин я, ам са шумуд сефер акъатнава. И риваятда лугьузва хьи, Барирани ва маса итимдин кьуна тухванай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم мискӀиндиз. Ва мискӀиндиз гьахьайла, сагьабияр гьич купӀунлай алатиз хьана хвешила. Абу Бакр Сиддикьа кьулухъ-кьулухъ хъфена жергедиз хъфиз кӀанзава, яни имамвилай алатиз кӀанзава, имам хтана хьи акӀ رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, яни ишара авуна купӀунал акъваз лагьана. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа юкъуз дуьньядилай фейи тир. Ва Умара رضي الله عنه лугьуз хьана инсанриз: ни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фенва, ам кьенва лугьузватӀа, за ам ягъадалдай вичин гъиле авай къулунждив. Ва инсанриз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фин им пара залан хьанвай, яни шак хьанвай са кӀвалах тир. Салим лугьудай сагьабиди лугьузва, вич шехьиз-шехьиз Абу Бакр патав фена, رضي الله عنه, лугьуз кӀан хьайила, Абу Бакр Сиддикь им шехьзавай жуьре акурла, икӀ лагьана: رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фенани лагьана, кьенани лагьана. Ун лагьайла, ахпа икӀ лагьана, бес Умара икӀ лугьузва лагьана, бес ни лугьузватӀа Пайгъамбар кьенва, за ам ягъада вичин къулунждив, мечдив. Абу Бакр Сиддикь лагьана: ша фин. МискӀиндиз фейила, эвел Пайгъамбардин кӀвализ фена, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин пелез темен гана, лагьана хьи, вун вуч гуьзел инсан туш лагьана, чан алайла ва дуьньядилай фейила, яни мейит вахтундани. И аятни кӀелнай: إنك ميت وإنهم ميتون. Гьакъикъатда вунни рекьида ва гьабурни рекьида. Ахпа асгьабийри, яни жемятди икӀ лагьана: эй Расулуллагьдин сагьиб лагьана, яни лап мукьвал асгьаб лагьай чӀал я, дуст лагьай чӀал я. Эй Расулуллагьдин сагьиб лагьана, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم кьенвани лагьана, дуьньядилай фенвани? Ун лагьана. ИкӀ лагьайди вири, яни шак амукьнач, вири секин хьана, чир хьана хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фенвайди. Ахпа суал гана адаз, чна жаназа ийидайдин лагьана, капӀ ийидайдин лагьана, вун лагьана. ГьикӀ ийин лагьайла, ада къалурна. Лагьана хьи, са-сад гьахьда, яни группа-группа гьахьда Пайгъамбардин кӀвализ, капӀ ийиз акъатда, имам садни акъвазвай туш, гьарда вичи-вичиз, жаназа капӀ ийиз акъатзава. Гьа кӀвале гьикьван акьазватӀа, гьакьван тайфа-тайфа, десте-десте гьахьиз, капӀ ийиз акъатна, капӀ ийиз акъатна, гьатта вирида ийидалди. Гьа икӀ эмир ганай халифату رسول اللهди صلى الله عليه وسلم Абу Бакр Сиддикьа. Ва суал гана, ам чна гьина кутан лагьайла, лагьана хьи, гьинал кьенватӀа, гьа гьанал кутада лагьана. Ахпа Абу Бакр Сиддикьа эмир гана, Али رضي الله عنه гьада чуьхвенвайди ва гьадан Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام мукьвабур я, гьабуру гьанал куьмекна, яд илижаз, пекер хтун тавуна, гьакӀа чуьхвенвайди. Вучиз лагьайтӀа رسول الله صلى الله عليه وسلم чан алаз гьая авай инсан тир, амма пекер хтунвай туш, гьа пекер алаз чуьхвенвайди عليه الصلاة والسلام. Ахпа мугьажирар ва ансарар кӀватӀ хьана, абуру чпи имам, халиф чӀехиди хкягъиз меслятардайла, яни вучиз лагьайтӀа уьлкведин чӀехиди хкягъна кӀанзавайди гьасятда, яни разногласияр, ихтилафар, фитнеяр тахьун патал чӀехиди хьана кӀанзавайди. Ва ида ам ада им гафар физвай тир, Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه икӀ лагьана. И Къуръанда аят авайди я: ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. И аят, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Абу Бакр Сиддикьа галаз гьижрат ийидай вахтунда, Меккадай Мединадиз гатдай вахтунда абур пуд къуз магъарада, Савр лугьудай магъарада амукьнавайди я. Гьа чӀавуз ана Аллагь Таалади лугьузва, яни кӀелра аятдин таржума, кьведакай кьвед лагьайди. Яни ама Абу Бакр Сиддикьакай рахазва гьа, им тариф я гьа Аллагьдин патай. Кьведакай кьвед лагьайди, ана авай вахтунда магъарада. Гьа чӀавуз лугьузвалда вичин сагьибдиз, яни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام Абу Бакраз лугьузва: لا تحزن, яни гъам чӀугумир, фикир кичӀе жемир, إن الله معنا, гьакъикъатда Аллагь Таала чахъ галаз ава. Яни душманар атана, къункай кичӀе жемир лугьузва, Аллагь Таала чаз куьмекда. Ина пуд, яни дережа, пуд фазилат къалурзава Абу Бакр Сиддикьа гьи са аятдин къене. Кьведакай кьвед лагьайди. Ам Абу Бакр Сиддикь я. Ва лагьана хьи, إذ يقول لصاحبه, Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام вичин сагьибдиз лугьузвай. Ва амани гьадан хъсанвилин, яни лишан, дережа къалурзава. Ва гьакӀни вуч лагьана: إن الله معنا, гьакъикъатда Аллагь Таала чахъ галаз ава. Яни Аллагь Таалади чаз куьмекзава. И са аятда пуд фазилат, пуд, яни адан хъсанвилин хесетар къалурзава, дережа къалурзава Абу Бакр Сиддикьа. Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه халиф хкягъдай вахтунда, има, ама лугьудай вахтунда, и пуд сифет, и пуд дережа, ихьтин хъсан хесетар и са аятдин къене никай рахазва лагьана. Яни ихьтин дережа низ ава лагьана. Ахпа Абу Бакр Сиддикьан гъил кьуна хкажна, гьадаз бейат, присяга ганай сад лагьай Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه, ва ахпа вирида разивилелди, са гафунал, са ниятдал, са беден хьиз вирида гьадаз бейат гана, гьам чӀехиз хкягъ авур тир, رضي الله عنه. Вучиз лагьайтӀа Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم гьам чан аламаз вичи имамдал акъвазарнава. Яни има ачух-ашкар далил я хьи, гьам хьана кӀанзавай тир чӀехиди, сад лагьайди. Ва мугьажир ва ансар, асгьабияр, алимар, ибур вири са гафуналди рази хьанай ва садазни рикӀе са шей амукьнавай туш. Къенин мунафикь зиндикьрилай гъейри. Ва гьа чӀавузни рафидитар хьанвайди я, и кардал рази тушир, абур рази туштӀани, Аллагь Таалади вичи хкягънава ам. Чан аламаз Пайгъамбардин патав гвай тир, عليه الصلاة والسلام, сурни гьадан патав гвайди я. Квез чизва, Мединадиз зияратиз фейила, пуд сур авайди я Пайгъамбардин кӀвале. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم, гьадан патав Абу Бакр Сиддикь, гьадан патавни Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه. Ва гьакӀани женнетдани абур санал жезвайди я, и кар кафирриз, зиндикьриз, мунафикьриз дакӀанзаватӀани. Идалай кьулухъ къвезвай риваятда ФатӀима رضي الله عنها, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام рикӀ алай руш тир. Гьам атай вахтунда им дуьньядилай физ эзият физвай, гьа чӀавуз икӀ лагьана: хажалат хьана, гъам-хажалат хьана лагьайла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: ви бубадиз къенлай кьулухъ гъам-хажалат хъжедач лагьана. Яни зун дуьньядилай физва, Аллагь Тааладихъ галаз гуьруьшмиш жеда ва ахиратдиз физва лагьана. Са риваятда атанва хьи, ада йипал кушкуш авуна Пайгъамбарди лагьай тир, عليه الصلاة والسلام, зун дуьньядилай физва лагьана. Гьа чӀавуз ФатӀима шехьнай. Ахпа мад йипал кушкуш авурла хъуьренай ам. Яни са вахтар алатайла гьам адавай хабар кьурла, вун вучиз хъуьренай, вучиз шехьна лагьайла, ада вичин дуьньядилай фин хабар гана лагьана, шехьна лагьана. Ва вучиз вун хъуьрена лагьайла, ада заз хабар гана лагьана, вичин хизандикай вич дуьньядилай фейила кьулухъ виридалай фад вичин патав хквезвайди ФатӀима я лагьайла вич хъуьрена лагьана, رضي الله عنها. Ва гьакъикъатда гьакӀ хьунни авуна, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фена ругуд вацралай ФатӀима дуьньядилай фейи тир, رضي الله عنها. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام бедендикай са кӀус тир, Гьасан ва Гьусейна диде тир, رضي الله عنها. Гила 330-далай алатнавай гьадисар агакьнава чун Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم мирасдив, яни ирсдив, наследстводив. Лугьузва сагьабийри, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичелай кьулухъ тунвай шейэр вичин яракьар тир. Яни копьё я, вичин хел я, кьилел лугьузвай каска хьтинди, штыкар, гьихьтин шейэр я, ва къетир, яни балкӀандилай гъвечӀи, ламралай чӀехи гьайван я. Ва гьакӀни чил Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام амани садакьадиз элкъуьр авур тир ада عليه الصلاة والسلام. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила кьулухъ ФатӀима атана Абу Бакр Сиддикьаз лагьана, رضي الله عنها, заз Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام ирсдикай, наследстводикай вучиз къвезвай туш лагьайла, Абу Бакр Сиддикьа лагьана, я, заз ван атана лагьана Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьудайла, لا نورث, чна, яни Пайгъамбарди вичи عليه الصلاة والسلام мирас, яни ирс тазвай туш лагьана вичелай кьулухъ. Яни Пайгъамбардин гаф я им, عليه الصلاة والسلام. Ахпа икӀ лагьана: ولكني أعول من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوله. Амма Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, гьадан хиве вуж авай тиртӀа хизан хуьн, за гьабуруз пул ахъайда харжда лагьана. Яни Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди низ пул харжзавай кьван вичин? Вичин юлдашриз, вичин хизандиз. Лагьана хьи, за гьабуруз пул харжда лагьана. Гьи чӀавуз бязи асгьабийри, яни ихьтин гьуьжетарни хьайи тир, гьа чӀавуз Умара رضي الله عنه лагьайди, Аллагь патал зун квевай тӀалабзава лагьана. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьи гаф лагьайди я лагьана, яни لا نورث, за жувалай кьулухъ ирс тазвай туш, вуч тунватӀа садакьа жезвайди. И гаф лагьанвайди я лагьайла, вири сагьабийри, Ал-Аббас я, Пайгъамбардин ими я عليه الصلاة والسلام, Абдурагьман ибн Авф, ТӀалгьа, Саад, Али, ибуру вирида шагьидвални хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьакӀ лагьанвайди лагьана. Ва гьакӀни Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фей вахтунда вичелай кьулухъ тунвай затӀ авачир лагьана, са динар я са диргьем, яни са кӀус пулни тунвачир, я хеб, я деве, са шейни тунвачир. Амма са гьадисда атайвал, ада тунвайди илим тир, гьам я Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم ирс, наследство гьакъикъи. Са сефер Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, и инсанар илимдал машгъул тушиз акурла, и базарда алай инсанар гьарайна лагьана хьи, Пайгъамбардин мискӀинда عليه الصلاة والسلام, Пайгъамбардин ирс, наследство пайзава лагьана, куьн гьина ава? Гьа чӀавуз сад садалай алатиз фена Пайгъамбардин мискӀиндиз. Акуна хьи, инал-анал кӀапӀал, яни десте-десте илим къачузвай инсанар я, Къуръан кӀелзавайбур я. Акъатна лагьана хьи, я Абу Гьурайра, бес ина авач хьи Пайгъамбардин ирс, наследство пайзавай, са шейни авач хьи. Квез вуч акуна лагьайла, лагьана, десте-десте илим къачузвай инсанар лагьана. Гьам я лагьана Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام ирс, наследство. Гьа ирсдик вуж акатнаватӀа, гьам чӀехи пайдик акатнавай, чӀехи пай къачунвай инсан я лагьана, гьадисда авайди. Идалай кьулухъ эхиримжи гьадисар я. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل بي. Лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: низ зун ахварай акуртӀа, гьа гьам зун язва, шейтӀандивай зу шекилда аваз, зу суьретда аваз къалур жезвай туш. Има Аллагь Таалади Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام ганвай са пай я, гьадан хас хусусиятрикай я хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьакъикъи, яни вич гьа, гьам ахварай акурла, ам шейтӀандивай адан суьретда аваз, адан шекилда аваз къалур жезвай туш, гьам вич язва. Има шад хабар я ва хъсан ахвар я. Ва, яни, гьадисда мад къалурзава хьи, яни шейтӀандивай гьи инсандин шекилда аваз, сифетда аваз хьайитӀани къалур жезва гьа ахварай, вун алдатмишар жезвайди я. Яни ахварай атана лугьун мумкин са чуру яр авай, са лацу халатар алай сада, икӀ ая, акӀ ая, шариатда авачир ширкдиз, бидадиз ва я хьи гунагь кӀвалахриз эверун мумкин. Гьа чӀавуз, гьелбетда, чна ахварал, ахвар жуван тамаш тавуна, шариатдиз тамашзавай шей я. Ва салафри садаз ахварай Пайгъамбар акунва лагьайла, عليه الصلاة والسلام, месела, сагьабийри икӀ лугьудай тир: лагь лугьудай, ваз акунвайди гьихьтинди ятӀа. Ада лугьудай: икӀ я, чин икӀ я, вилер икӀ я, чӀарар икӀ я, чуруяр икӀ я. Яни и гьадисра атанвайвал гьа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьакъикъи гьикӀ ятӀа, гьа гьадисра гьикӀ атанватӀа, гьакӀ атанваз хьайитӀа, гьа гьам язва. Ва шейтӀанди алдатмишар мумкин я, яни маса инсандин сифетда аваз пайгъамбар я лагьана къалурун мумкин я, ам пайгъамбар жезвай туш гьа. Яни шейтӀандив алдатмишариз гумир ахварай. Яни ваз мус пайгъамбар акунва лагьана вун архайин жеда, عليه الصلاة والسلام, гьадисра атанвайвал, Пайгъамбардин чин гьихьтинди ятӀа, пекер, алукӀунар, вири, яни гьикӀ, ваз гьикӀ акунатӀа, гьадисра гьикӀ атанватӀа, гьа гьа гьадахъ галаз дуьз къвезваз хьайитӀа, им ваз шад хабар я, гьа гьам язва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, амма шейтӀанди ваз алдатмишар жезвай туш, ада суретда аваз, сифетда аваз, шекилда аваз къалур жезвай туш. Ва имам Тирмизиди رحمه الله эхиримжи кьве эсер гъанва, Абдуллагь ибн Мубарака رضي الله عنه лагьанва: إذا ابتليت بالقضاء فعليك بالأثر. Вун къази ва я ки чӀехиди хьайитӀа, кили эсеррикай гилкӀикӀ гьалди. Яни гьадисрикай, асгьабийрин гафарикай. Ва эхиримжи эсер яз Мугьаммад ибн Сирина, ибур им табиин я, رضي الله عنه, лугьузва: هذا الحديث دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم. И гьадис дин я гьа, кили нивай жуван дин къачузватӀа тамашайди. Яни адан мана гьадисар къачудайла, алимри хабар ганвай дуьзгуьн, яни эмин, доверять жезвай инсанривай къачу лагьай чӀал я. Гьадис има дин я. Ва дуьзгуьн дин гвай инсандин лишанар, аламатар ам я хьи, Аллагьди лагьана, Пайгъамбарди лагьана, عليه الصلاة والسلام, ва гьакӀни сагьабийри лагьана, салафри лагьана. ИкӀ лугьузвай инсан гьам язва дуьзгуьн. Гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, Шамаил Мугьаммадия, имам Тирмизидин ктаб, Пайгъамбардикай عليه الصلاة والسلام кӀватӀнавай гьадисар, таржума авун, ютубда эцигун, къе куьтягьнава, 5 лагьай Зулкъаъда, 1445 лагьай, яни 13 лагьай май, 2024 лагьай йис. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Ва низ гъалатӀ хьана таржумада акуртӀа, заз хабар гурай, заз хуш я, Аллагь рази хьуй квелай виридалай. Аллагьди чун диндал сабитар авурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.